Haec mea si casu miraris epistula quaeri, alterius digiti scripta sit aegere rem. Aegere in extremis ignoti partibus orbis, incertusque meae paene salutis eram. Quem mihi nunc animum dira regione iacenti inter Sauromatas essegetasque putis. Nec caelum patior nec aquis adsuevimus istis, terraque nescio quo non placet ipsa modo. Non domus apta satis, non hic ibis utilis aegro, nullus Apollinea qui levet arte malum. Non qui soletur, non qui labentia tardi tempora narrando fallat, amicus adest. Lassus in extremis iaceo populisque locisque, et subito adfecto nunc mihi quicquid abest. Omnia cum subeant, vincis tamen omnia coniunx, et plus in nostro pectore parte tenes. Te loquor absentem, te vox mea nominat unam, nulla venit sine te, nox mihi nulla dies. Quin etiam sic me dicunt aliena locutum, ut foret amenti nomen in ore tuum. Si iam deficiam suppressaque lingua palato, vix instillato restituenda mero. Nuntiet huc aliquis dominam venisse resurgam, spesque tui nobis causa vigoris erit. Ergo ego sum dubius vitae, tu forsitan istinc iucundum nostri nescia tempus agis. Non agis adfirmo, liquet hoc, carissima, nobis. Tempus agi sine me, non nisi triste tibi. Si tamen implebuit mea sors, quos debuit annos, et mihi vivendi tam cito finis adest. Quantum erat, o magni, morituro parcere divi, ut saltem patria contumularer humo? Vel poena in tempus mortis dilata fuisset, vel praecipisset mors proparata fugam. Integer hanc potui nuper bene reddere lucem. Exsul ut occiderem nunc mihi vita data est. Tam procul ignotis igitur moriemur in horis, et fient ipso tristia fata loco. Nec mea consueto languescent corpora lecto. Te positum nec me, qui fleat, ullus erit. Nec dominae lacrimis in nostra cadentibus ora accedent animae tempora parva meae. Nec mandata dabo, nec cum clamore supremo labentes oculos condet amica manus. Sed sine funeribus caput hoc, sine honore sepulchri indeploratum barbara terra teget. Equetum ubi audieris, toto turpabare mente, et feries pavida pectora fida manu. Ecce et in has frustra tendens tua brachia partes clamabis miseri nomen inane viri. Parce tamen lacerar genas nec scinde capillos, non tibi nunc primum lux mea raptus ero. Cum patria misi, tunc me perisse putato, et prior et gravior mors fuit illa mihi. Nunc si forte potes, sed non potes, optima coniunx, finitis gaude tot mihi morte malis. Quod potes extenua forti mala corde ferendo, at quae iam pridem non rude pectus habes. Atque utinam pereant animae cum corpore nostrae, effugiatque avidos pars mihi nulla rogos. Nam si morte carens vacua volat altus in auras spiritus et semi sunt rata dicta senis, inter Sarmaticas Romana vagabitur umbras, perque feros manes hospita semper erit. Ossa tamen facito parva referantur in urna, sic ego non etiam mortuus exulero. Non vetat hoc quisquam fratrem Thebana peremptum subposui tumulo rege vetante soror. Atque ea cum foliis et amomi pulvere misci inque suburbano condita pone solu, quosque legat versus oculo properante viator grandibus intituli marmore caede notis. Hic ego qui iaceo tenerorum lusor amorum, ingenio perii naso poeta meo. At tibi qui transis ne sit grave quisquis amasti dicere: Nasonis molliter ossa cubent. Hoc satis in titulos, te enim maiora libelli et diuturna magis sunt monumenta mihi, quos ego confido quamvis nocuere daturos nomine et auctori tempora longa suo. Tu tamen extincto feralia munera semper deque tuis lacrimis humida serta dato. Quamvis in cineres corpus mutaverit ignis, sentietve officium maesta favilla pium. Scribere plura libet, sed vox mihi fessa loquendo, dictandi vires siccaque lingua negat. Accipe supremo dictum mihi forsitan ore, quod tibi qui mittit non habet ipse vale.